Ini es krim baru rasa ijo, rasa ular keket. Es krim rasa ular keket. Iya, saudara-saudara, inilah dia. Ini bukan peri, bukan mermaid, tapi ini ular keket. Ular pohon pisang. Kalau dia masuk juga muat tuh. Bang Roni udah lah. Udah Bang Roni udah jahat. Girang banget dia mah, girang banget.